Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal ifadah wal istifadah wan nafa' wal intifa' lillahi ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ikhwatal iman, jemaah sekalian, Bapak Ibu yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah. Kabar sehat sadhâjâ, ngghi? Alhamdulillah. Musim pandemi nèka manabi sehat, ongghu nikmat yang cukup luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang orang mereka lupa kepada nikmat sehat itu, ya, dan lupa bahwasannya nikmat sehat itulah nikmat yang cukup berharga, namun ingatnya ketika sudah sakit. Manabi la nyong-ronyo, ngakan ta' nyaman, gitu, gitu. Baru, "Aduh, pas sakè' lo' nyaman," gitu. Padâ sareng matè lampu, kalau pas listrik nyala nèka orèng ta' toman enga' dâ' jasana PLN. San matè sakalèyan, sataon sakalèyan matè pakè èso-pèsoè, yo mèlè. Aduh lah. Itulah, Bapak Ibu, gambaran manusia itu, sehingga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala difirmankan, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur," sangat sedikit dari hamba-hambaku itu yang pandai mensyukuri nikmatku, yaitu nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersama-sama mengucapkan hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Saya di sini juga datang dalam rangka menghadiri undangannya beliau, Pak Haji Muhammad Andika, ya, untuk berbagi pengalaman, karena saya lebih dulu, ya, belajar dibandingkan Bapak Ibu semua. Pastinya bertemu di lapangan, pengalaman-pengalaman itu merupakan guru yang berharga. Dan juga kita nanti akan juga belajar bersama terkait bagaimana hidup sehat nèka sesuai apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Nèka paham sadhâjâ bhâsa Madhurâ nèka? Ada yang dari luar pulau, mboten? Oh, èngghi pon. Sako bâdâ neng Jakarta, napa gitu. Bapak Ibu, manabi panjhennengngan nèka terro sè cè' terrona cinta dâ' Kanjeng Nabi, kemudian ingin mencontoh Nabi, mencontoh nèka lo' cokop hanya di sholat saja. Manabi dalam sholat, kita memang diperintahkan, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Silakan, Bu, monggo. Begitu juga, ikhwatal iman, jamaah sekalian, dalam manasik haji. Dalam manasik haji nèka kita diperintahkan oleh Allah, ya, untuk mengikuti Rasulnya. Bahkan Rasul pun memberikan sabdanya, "Khudzu anni manasikakum," ambil dari aku bagaimana kalian melaksanakan manasik haji. Tetapi di sisi lain, Bapak Ibu, kalau kita ingin mencontoh Nabi, tidak boleh setengah-setengah. Bagaimana kita juga dalam kesehatannya juga mencontoh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi panjhennengngan onèng, berapa kali beliau sakit dalam seumur hidupnya? 10 kalè? Dhu ta' toman mètong ta' ghi? Manabi abâ' dhibi' la sanapa kalè? Ra-kèra. Li-bâliyân ta' kennèng bitong, yâ, pon. La, nèka. Manabi panjhennengngan nèka, pa, bân arè sakè', bân minggu sakè', aserrowan nèkana, sèttonga bâri' ngaserrowan ghighina, dâggu' cèthagghâ, dâggu' pa sokona, ngrennyeng-ngrennyeng, yâ, pon. Adhu, ampon. Palèng bâliyân nèka, terus-terusan sakè'. Nèka berarti belum bisa mencontoh hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena, Bapak Ibu, Nabi nèka sakè' seumur hidup tong-bitongnga coma du kalè. Luar biasa, berarti sehat lagi. Sampai beliau nèka pernah dikirim oleh Raja Mesir, seorang dokter kerajaan, untuk mendampingi beliau, akhirnya nganggur 2 tahun, dokternya minta balik lagi ke Mesir. Soalnya napa? Nabi jarang songkan, Bapak Ibu. Sampè' atanya dokter nèka, "Mè' bisa panjhennengngan sehat, mè' bisa rèng Madinah nèka hat-sehat sadhâjâ?" Akhirnya Nabi menyampaikan, "Kami adalah kaum yang kalau makan itu hanya untuk menegakkan punggung-punggung kami." Dhâddhi pertama napa nèka intina? Dhâ'ârân, Bapak Ibu. Dhâ'ârân nèka sè membuat orang sehat. Cara makan nèka sè membuat orang sehat. Manabi panjhennengngan nyundang mantan, pas bâdâ prasmanan, ra-kèra sèttong macem sè dhâ'âr napa pas tello' empa' sè bâdâ nèka kabbhi dhâ'âr? Nèka nè. Nèka ujian nèka. Salala bubu 50.000, pa' kabbhi empa' ètadâ'â kabbhi. Jhâng tuan rumah, duh, la teko rongko rè. Ngghi. Itu yang membuat kita nggak sehat, Bapak Ibu. Makannya bagaimana, cara makannya bagaimana, cara memilih makannya bagaimana. Oleh karenanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kita untuk memperhatikan apa yang kita makan, bagaimana makanannya. Dalam surat Abasa, Allah berfirman apa? "Falyanzuril insanu ila ta'amih, anna sababnal ma'a sabba, thumma syaqaqnal arda syaqqa, fa ambatna fiha habba, wa 'inaban wa qadba, wa zaitunan wa nakhla, wa hadaiqa ghulba, wa fakihatan wa abba, mata'an lakum wa li an'amikum." Memang Allah itu menumbuhkan semua yang ada di muka bumi nèka. Wa-buwa'an, bu-tombuwân, rumput-rumputan, kabbhi nèka lakar silahkan dhâ'âr. Jhâ' mèlè sè dhân-bâdhân. Sehingga ada firman yang lain, "Kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Makan yang ada di muka bumi ini yang halal dan thayyib. Jhâ' dhân-bâdhân. Halal panèka belum tentu thayyib, Bapak Ibu. Ghulâ nèka halal, tapè sampèyan mon la, panjhennengngan mon la kennèng penyakit diabet mellitus, guys, ya, nèka bâdâ takerranna, jhâ' pas bi-kabbhiyaghi. Ghulâ ngangghuy kolek èberri' ghulâ, atana èberri' ghulâ, cèngèna èberri' ghulâ. Adhu, adâ'. Tobuna nèka pas ngolpa jhâ' mungkin orèng Madhurâ nèka. Overdosis lagi. Padahal nèka halal. Napa polè sè ta' halal? Napa polè sè haram? Setiap yang Allah haramkan nèka bisa dicek dalam surat Al-Maidah ayat 3. Nèka semua yang berunsur babi, semua yang berunsur darah, ya. Nèka kabbhi insyaallah nèka harus diyakini. Harus diyakini sebagai muslim pasti berefek tidak baik untuk tubuh. Ngènom towa', ya, tèlèr, kilo cerdas akhirnya. Lagi. Hafalan nèka cepet menurun. Na'-kana' èparèng racon, tok. Ki bânnè racon tèkos. Racon tèkos cepet matè, kan. Ki èberri' pewarna, èberri' pemanis buatan. Akhirnya soro ngapallaghi Qul Huwallah, tapè kafal, èntè' tello arè. Allah. Nèka, Bapak Ibu, pengaruh. Saya dulu, karena saya di Surabaya, ki, pernah nyekolahkan anak saya tahfidz di usia 3 tahun, Bapak Ibu. Itu sangona nèka, sareng ghuruna nèka, ta' ollè lain-lain. Hanya pilih, hanya ditentukan. Satu kurma, kemudian ditambah susu. Nah, plus madu, Bapak Ibu. Nah, manabi dâ' panjhennengngan dâ' ghi, Mbah, na'-kana'. Èsangowèn madu napa èsangowèn pèssè 1.000 napa 2.000? Akhir mellè pentol dâri Kanji, ècelluppaghi dâ' cèt mèra, kakan biyanan. Allah, adâ' ta' dik afal juz ammana. Anapa kaulâ ècurhatin sareng ustadz? Dulu ketika anu, katanya beliau, "Ini anak-anak habis tahfidz, habis hafalan, Ustaz, itu pas lemes na'-kana' itu. Kasihan saya lihat." Ternyata menggunakan metode tabarok dari Mesir niku bâdâ metode tabarok. Ana' omor 5 taon la hafal Quran, Bapak Ibu. Omor 6 taon, 5 taon nèka la hafal Quran. Ampon mon neng YouTube sèlèng metode tabarok. Memang dan di situ ada nutrisi yang harus diberikan agar anak itu juga cerdas. Èparèngè korma, èparèngè maddu, èparèngè napa ghellâ' susu. Mon Kanjeng Nabi nèka sennengnga susu kambing, Bapak Ibu. Susu kambing nèka ternyata sehat luar biasa. Nah, dari sini, Bapak Ibu, pertama kembali kepada pola hidup. Hidup nèka kan biasana orèng untuk mempertahankan hidup kan adhâ'âr, makan dia. Tapi bedakan antara orang muslim mukmin yang jhâ' Nabi, dia hidupnya bukan untuk makan. Mon hidupnya untuk makan nèka padâ sareng sapè. Ngakan tok sapè nèka mana? Olatè sapè kèya. Justru sampèyan mon andi' sapè pas ta' endâ' ngakan, bingung sampèyan sè andi'. Tapè sampèyan mon andi' binè, andi' lakè, ngakan malolo, tapè ta' endâ' alako. Bingung sampèyan, ngghi. Ngakan tok, bân jhâjhâm ngakan. Kaulâ andi', napa, andi' partner bisnis ka'issa. Kaulâ mon ta' andi' alako, sampataghi bi' bapa' mon la nyarè nasè', jâ, Pak. Ikhwatal iman jamaah sekalian, pas cemangkèn jân nyaman. Jân nyaman kakana la tan instan ka'issa'. Odi' jân nyaman, marè ngakan nyongngo'-nyongngo'an TV pas tèdung. Pon nyaman dhâr-sandhârân. Adâ' pon, tambah cocok pon. Ghi. Padahal Nabi nèka mon mencontohkan, Masya Allah, pasana ghi luar biasa. Bâbân pas jhârâng apasa, kakanan to. Padâ lambâ' mondhuk nèka sareng kèyaè ènasèhatin. Kamu ini mau mondok ini kan acurhat na'-kana' ka'issa'. Jhâ' la mondhuk ghi ngakan saarè du kalè, ghi lo' patè nyaman ongghu. Pajhâpon kèyaè, Anda sampèyan kabbhi nèka makan nèka untuk hidup, bânnè hidup untuk makan, ya. Dhâddhi kèng ngakan nèka untuk hidup. Jhâ' bâli' nèka. Napa polè neng Islam nèka kakanan nèka èatur. Manabi kakanan sè haram, itu bisa membuat kita ini sakit, bisa membuat, napa polè, doa kita tertolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, torè. Bapak Ibu yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah. Di sini alhamdulillah kita bersyukur ya, nggih. Saudara kita, tetangga kita, khususnya Bapak Andika nèka èparèngè rejhekkè sareng Gusti Allah, membuka pintu rezeki baru. Kemudian juga kita syukuri sebagai apa? Sebagai jalan memudahkan kita untuk mengenal sehatnya ala Rasul. Jalan untuk memudahkan kita mendapatkan produk-produk yang halal, baik dari sisi apa? Kesunnahannya atau juga dari sisi produknya. Nah, di sini, ikhwatal iman, kita bisa melihat Nabi nèka kesenangannya apa makanan itu. Apa yang biasa dikonsumsi beliau kok bisa sehat? Nabi nèka sakè' pertama nèka kennèng sihir, Bapak Ibu. Kennèng sihir, èsihir sareng seorang Yahudi yang namana Labid bin A'sam. Mangkana panjhennengngan manabi muslim muslimah nèka manabi sakè', jhâ' langsung nyarè pil, Bapak Ibu. Tako' ènèng-kennèng, tako' pas nyèram aèng neng pacerrèn kennèng jin, kan nèka. Orèng sakè' nèka mon orèng Islam harus aobât ghâllu sareng Al-Qur'an. Soal Al-Qur'an itu memang diturunkan sebagai syifa. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatun lil mu'minin." Kami telah menurunkan Al-Qur'an sebagai syifa, obat, dan rahmat bagi orang yang beriman. Nabi nèka songkan, songkan sara. Lalu ternyata beliau terkena sihir. Lalu turunlah ayat Al-Mu'awwidzatain itu, sapa? Qul huwallahu, qul a'udzu birabbin nas, sareng qul a'udzu birabbil falaq. Èbâca'aghi sareng malaikat Jibril, nèka samangkèn sè èkennal dengan metode ruqyah syar'iyah. Èbâca'aghi, mon ca'èpon rèng Madhurâ napa? Èsuwu' ghi. Ca'èng rèng Jhâbâ èsuwu' nèka. Mon ca'èng rèng Madhurâ èrat-sarataghi nèka. Ya, èrat-sarataghi dâ' kèyaè. Jhâ' ka dhukon nèka, Pak, sembur sampeyan mè' nèka. Nah, dâ' kèyaè èbâca'èn Al-Fatihah, bâca'èn Al-Ikhlas, bâca'èn Qul a'udzu birabbin nas, Ayat Kursi, bârâs nèka. Nèka. Bâdâ santrè nyendhâmè kèyaè, nèka kèng dâ' iyâ tok, dâ' ghâmpang, jâ. Nah, akhèrra tèro bi' santrèna, wah, jân sakè', ngghi. Sè èbâca padâ, Bapak Ibu. Tapè sè maca nèka dhusana dhiddhi', makè adâ', makè bâdâ kèya dhusana mèng dhiddhi' sè mandiyân nèka. Sè isa alo-katolo dhusana ta' mandi. Ngeruqyah orèng kasurupan ca'na sètanna, jhâ' kanca dhibi' masalah ngeruqyah èdâ. Ya, adâ' jhâ' la'-ghellâ' bi' sètan nèka. Ya, nèka pertama, kalau orang sakit nèka harus tobat, Bapak Ibu. Istighfar, tobat. Tako' gara-gara maksiat panèka, ghi bâ'-abâ'na nèka sakè'. Loh, anapa mè' soro istighfar? Èngghi. Kita nèka kadhâng ghi mon hadir dâ' acara-acara, makan nèka, bah, dek-nadek, ta' ngghi? Toman panjhennengngan. Nah, mon bahasa anak muda milenial tuh standing party. Hah. Bapak Ibu, adhâ'âr ngènom aèng nèka, mon panjhennengngan dek-nadek nèka hukum napa? Makruh. Makruh nèka dibenci, Bapak Ibu. Dalam hukum Islam nèka dibenci. Lah, ternyata èteliti, mon manabi orèng nèka ngènom, padek-nadek nèka ternyata ginjal tidak bisa berfungsi dengan baik. Sefraingernya nèka lah, penyaring ginjal nggak berfungsi dengan baik, Bapak Ibu. Napa polè, Pak? Makan, Bapak Ibu. Makan, aduh, pas ètoju' atodus. Gengsi polè neng hotel, ya, Pon. Aduh, todus nggak usah ka rèng dhisa lagi. Korapa? Tekka la rèng dhisa sattowan, ta' ponapa. Sè penting sampeyan sehat. Akhirnya lambung sè jebol, Bapak Ibu. Ya. Ngakan kakennyangan jhughân dâ' nèka. Nah, ghellâ' ghi' sa, nyondang, wah, ayo, Lè', bubu' 50.000 mèlè ta' rogi, ghibâ kabbhi, pas pepol lagi sampè' dâ' Lè', èrè, pas molè. Aduh, jang tuan rumah. Kasihanilah diri sendiri, Bapak Ibu, ya. Kata Nabi apa? Tempat yang paling jelek dan paling, apa, ditakutkan untuk diisi itu apa? Lambung ini, Bapak Ibu. Dan kalau harus diisi, maka kata Nabi apa? Sepertiga untuk makanannya, sepertiga untuk minumannya, sepertiga untuk nafasnya. Coba aèng kabbhi maso' tè-otè kabbhi maso' ka kènto, adâ' rèbân. Oke. Bâdâ ustad marè acara manga' nèka nyondang bi' jama'ana. "Torè, Tad, torè, Tad." Wah, pastè ngakanna dhiddhi' ustad rè, jhâ' sepertiga, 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 thuluthun li ta'amihi, thuluthun li syarabihi, jhâ'. Sanè nyangkaèn bânnya' nèka, wah, padâ dâ' kabbhi bi' ustad, nyor, nyor, nyor. Wah, èkaterga. "Tad, cè' pon, mon sepertiga, sanèka sepertiga." "Iyâ, jiyâ sepertiga nengko', jiyâ la, kerrassa jiyâ engko', jiyâ." Adhu, palang ustad. Ten mon kaulâ ta' lo' nèka pon. Jadi, ya, torè dhimèn, dhâ'âr dhimèn. Nèka sirup kurma nèka, ngghi, Pak, ngghi. Kurma nèka, Ibu, salah satu makanan kesukaan Nabi, Bapak Ibu. Manabi ta' bisa dhâ'âr kormana, èngghi bisa turunanna korma. Malè sehat panjhennengngan. Sè kedua, Nabi nèka, Bapak Ibu, toman sakè' songkan gara-gara èracon, Bapak Ibu. Sirup korma. Sirup korma, enten, lo'. Nèka sobung ghulâna, sobung pemanis nèka. Asli ghulâ, bânnè ghulâ. Nèka ikhwatal iman, Nabi nèka toman perang Khaibar lambâ', perang Khaibar. Nèka kan la mennang. Mabâdâ seorang wanita menawarkan untuk masak. Nabi nèka kesenangannya adalah daging kambing. Ya, Bu. Ngghi, panjhennengngan senneng daging kambing, ngghi? Lo' senneng, kan? Kocong, "Tako', kolesterol darah tinggi." Lah, nèka salah. Kaulâ mon undangan, kaulâ lambâ' kan akuliah neng Yaman nèka, neng Timur Tengah nèka. Mon pas èondang bisa kaangkang la kerla nasè', pas dâging bânnya'. Bânnè pas dâging sanèka, pas nasè' sè bânnya', enten nèka. Dâging seimbang. Dhâddhi orèng undangan nèka ngèbâ odi', oh, Ibu. Ngèbâ odi', orèng undangan nèka nyaman, adâ' cèlèngan bu-buwân adâ'. Anu, pas dâteng, pas akompol ma' lèma', ma' lèma', dhâ nèka pas pakalowar nasè'. Pas pakalowar odi' nèka ghâbây nganu dâging. Waduh, nyaman undangan neng enna' nè. Mon neng kènto sampèyan pèlengan nèka, dâ' undangan lagi. Aduh la, tello', Pak, tello', 300.000 rèya. Ya, aduh, dheng-dheng cèthak. Mangkana neng Islam nèka sè nyatana ghi, nga' nèka nè lo' patè saè lagi. Soalla, Pak, sampèyan endâ' èondang, hadir, no'aghi endâ' mantan cè' saèna. Lebbi berrâ' pas bâdâ cèlèngan sè lo' maso', akhirnya amplop kosong maso'. Nah, nèka mon neng Arab nèka kaulâ neng Yaman nèka, dhâ nèka tadâ' amplop-amplopân nèka. Kaulâ dâteng entar ngakan, akhirnya. Ngakan, mon dâging sè bânnya', Ibu. Masya Allah. Mangkana sehat. Nabi nèka senneng, Bapak Ibu. Dâging nèka. Dâging embe'. Neng Arab nèka lo' paju dâging sapè, Bapak Ibu. Modâ, mungkin to kan larangan dâging sapè dâging. Èracon sareng sè amassa' nèka. Akhirnya Nabi ketika mau makan, datang wahyu, akhirnya beliau tidak jadi makan, walaupun sudah dikunyah. Itu pun pengaruhnya dâ' tubuh masih ada, kata beliau. Ada satu sahabat yang mana beliau nèka tidak onèng, sempat ketelan, sakè' akhirnya meninggal dunia. Nèka racon, Bapak Ibu. Mangkana racon nèka jhâ' difahami racon tèkos saos. Pewarna, pengawet, pengenyal, nèka racon jhughân. Kèng matè neng-kèn, neng-kèn la. Bit-abit dhâddhi, kèya omor 40 la kennèng komplikasi, nèka kan. Samangkèn orèng omor 40 bâdâ sè terahum nèka. Aduh, jhâ' 40. Omor SMP nè, la terahum nèka. Orèng lambâ' po-seppo. Embhâna ghulâ lo' akacamata, no, Ibu. Baca Qur'an nèka. Mon la terahum nè mungkin bânnè kèng kabânnya'an maca Qur'an nèka. Kabânnya'an maca HP nèka. Nah, sareng maca sinetron, onyo sinetron, do nèka. Akhirnya mata nèka sè jebol, ghi. Jadi, ikhwatal iman, Nabi nèka sehat, Bapak Ibu. Sehat. Sampai beliau nèka usia 50 lebbi nèka, ghi bisa mimpin perang, Bapak Ibu. Ghi nompa' jhârân. Sampèyan nyoba, usia 50 lebbi la. Omor 60 ghi bisa nompa' jhârân. Dâri Mekka entar ka Badar. Panèka sanapa polo kilo. Kuda nèka la, bânnè kuda Mitsubishi ghi, bânnè mobil, bânnè. Kuda, aso kompa. Kaulâ toman teppa' ka Bandung nompa' kuda. Adhu, tabu' mè', Pa', nyang-klonyangan nèka. Nah, nèko, Pa', 10 kilo nompa' kuda, sampèyan mon ta' ghâdhuwân fisik sè fresh, adâ' sampèyan. La nyoba engkèn marè nèka. Ghi nyèwa neng Bonbin, apa ya, potèr tello kalè. Ghi molo kè tengnga sampèyan. Nèka mon samangkèn omor 50 la, adhu, asojud la ta' bisa. Omor 45 la aserrowan nyèlo-nyèlo. Kaulâ segghut. Bâdâ nèka, nèka. Nyèlo, Ustad, kojân. Èngghi nèka. Akhirnya bi' kaulâ bi' resep nèka. Nèka ènom nèka. Bismillah. Alhamdulillah. Bapak Ibu, itulah pentingnya kesehatan. Ca'èpon abâ kaulâ, ayo mon abhâjâng bâghenna. Ternyata abhâjâng nèka sehat, Bapak Ibu. Oh, kong sampèyan mon ngadhek kèsa bâghenna, ngadhek bâghenna. Ngadhek bâghenna engko'. Sapa ngènè, males-males ya. Roko' bâghenna aja. La ta' bisa, ghi. Bâghenna nèka patekko', nèka patarèk, nèka paloros. Ternyata nèka terapi untuk kesehatan kita. Saya dulu, Bapak Ibu, waktu di Bekasi, kaulâ toman deng Bekasi, karena nemanin istri sedang kuliah. Kaulâ kennal nèka teppa' neng Bekasi dhimèn. Kaulâ ngajhâr Qur'an, ngajhâr ngajhi Qur'an, kaulâ ghâdhuwân morèd, morèd kaulâ nèka terapis. Bisa bekam, bisa mècèt, bisa anu kèsa. Ternyata kaulâ mon marè ngajhâr kèsa, mon ajhelling paya, "Ayo, Sat, saya terapi." Terapi, tekko'-tekko'. Adhu, nyaman kèya marè nèka. Pas èbâlâi kaulâ, "Ini, Ustaz, gerakan ruku', Ustaz. Makanya kalau ruku' kan katanya suruh ketarik, Ustaz." Iyâ, ongghu, ongghu, pèlak ra-kana' ini, ghi. Akhirnya kaulâ tertarik, wah, ngèrèng kaulâ. Ngèrèng noro' akuliah èngghi, noro' ajuwâlân èngghi, ghi, noro' akonsumsi èngghi. Malè sehat abâ' nèka, Bapak Ibu. Ini ternyata makanan nèka, apa yang kamu makan, itulah penyakitmu. Makanya dalam Islam apa? Suruh makan yang halal dan thayyib. Nah, makanya ka'dinto neng adâ' kaulâ nèka, Nabi pun meresepkan itu, Bapak Ibu. Sampai-sampai Nabi itu seorang nabi, tapi juga diberikan wahyu dalam meresepkan obat-obatan. Nah, manabi neng Islam nèka, bât-obâdân nèka bânnè sè racon. Tapè bagaimana kita makan makanan yang membuat kita sehat. Contona korma nèka. Korma nèka saè, Bapak Ibu. Sampèyan manabi panjhennengngan manabi maca hadis ka'dissa, orang yang istiqomah sarapan kurma tujuh butir, nèka bisa terhindar dari sihir, Bapak Ibu. Jadi dari sihir. Kenapa? Memang fisik itu kuat. Nè mon musim malaria, sè nyamana sarè kurma nè laris, Bapak Ibu. Nèka. Anapa polana? Trombosit. Lha èngghi. Korma nèka setelah diteliti manabi ajhâr herbalogi ka'issa, Allah menciptakan makhluk ciptaannya nèka biasanya ada rahasia-rahasia yang disebut dengan ayat kauniyah. Contona ghi manabi bilberry ka'issa. Bâdâ bilberry ka'issa, buwâna nèka mirip dengan mata, dengan mata yang hitam ini. Maka itu bilberry ternyata sangat baik sebagai nutrisi mata, Ibu. Kaulâ toman bâri' la mèra ghânto, padhi bâdâ sè tombu', la ngènom bi' kaulâ tello', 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 alhamdulillah, èlang. Ya, dengan izin Allah, kabbhi nèka dengan izin Allah. "Fa idza maridtu fa huwa yasyfin." Kalau aku sakit, maka Dia yang menyembuhkan. Tapè bâdâ sunnatullah nyamana. Sunnatullah nèka napa? Èngghi mon ngakan, pas kennyang. Mon arjhâng ngènom pas èlang. Kan nèka. Mon terro soghi alako. Makè dung-tèdungan tok pas soghi dâ' nèka. Orèng soghi, soghi kabbhi, Bapak Ibu, ghi. Lah, terro napa? Terro sehat ghi ajâgâ. Terro bârâs ghi parèngè kebutuhan tubuh. Karena sakè' nèka kadhâng korang aèng ngènom. Sampèyan mon cèthak sakè' bisa korang aèng ngènom. Bisa karena napa? Korang tèdung, bisa jhughân karena otang ta' ghi' lonas, Bapak Ibu. Harus sakè' cèthak, deng, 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 dâ' nèka. Ghi cepet pelonas, ghi. Mandhâr, Pak, lonas sadhâjâ nèka. Amin, Allahumma amin. Kembali kepada apa yang dicontohkan Nabi, kalau cara hidupnya sudah jelas, Bapak Ibu. Nabi mengajarkan kita, kalau makan, suruh cuci tangan, pakai tangan kanan, jangan berdiri, duduk. Sebelum tidur, kita disuruh apa? Berwudu, Bapak Ibu. Coba tèdung. Ngakan ghi' lo' abeccol tèdung, adâ' èkarèkètin sareng tèkos tana. Ayo, ghi. Nèka, bâghenna nèka. Manabi lastarè jima', oh, jima' iki. Jima' nèka bersetubuh, Ibu. Bhidhâ'aghi jama', jama' nèka jama' mengumpulkan, jama' takdim, jama' takhir, mon jima' nèka bersetubuh suami istri. Jhâ' pakalèro nèka na' atanya ka ustad, "Ustad, sudah jima' duhur dan asar?" Padâ nèka sampèyan takerjhât, Ustad, iki. Aduh, palang rè koca'na jamaah rè. Nah, nèka manabi lastarè berjima', nèka memang dianjurkan untuk bahkan Sebelumnya nèka bisa dianjurkan nèka untuk berwudu minimal kalau sampèyan males amandi. Karena nèka lo' sehat. Sudah diteliti nèka, masya Allah. Manabi akemmè, samangkèn kan na'-kana' èajhâri sareng èbhu, manabi sè lakè', pokong la akemmè, la mancur dâ' nèka, ta' ghi. Padahal nèka sonnat soro apa napa? Soro jongkok. Ternyata kalau orang nèka rajin akemmè nèka naddhek bisa kennèng prostat, bit-abit nèka, bisa kennèng infeksi saluran kencing, bisa kennèng napa polè? Impoten, Bapak Ibu. Repot. Sala lo' kompeten, ghi' impoten. Nah, repot sampèyan andi' lakè nga' nèka. Makana ana' nèka ajhâri. Mangkèn nèka musim manabi BAB, èberri' ju'-katoju'ân. Nèka. Sampèyan maso' ka hotel bintang tello', bintang empa', bintang lèma', la toman la. Berapa kali maso' hotel bintang tello', bintang empa' nèka, adâ' sè pas ngangghuy, napa, jongkok, guys, ya. Rata-rata duduk kabbhi. Ah, nèka belum repot polè mon neng bâbâna bâdâ karpet, man. Bingung, man. Bhumè bâdâ karpet, bâdâ emmer, ya. WC-na bâdâ karpet, ya. Nah, soalnya nèka semprot dari bâbâ pècè', cer, cer, semprot dah nèka. Nèka lebih sehat ka'dimma, jongkok sareng toju'? Jongkok. Panjhennengngan nèka manabi jongkok tuntas, fokus, dan lebih tuntas nèka. Dan menumpu pada kaki kiri. La èajhâri sareng Kanjeng Nabi. Akhirnya sering ju'-toju' nyaman, polè sambi maca buku. Akhirnya kennèng ambeien, kennèng wasir, dan seterusnya. Èngghi mon la seppo, mungkin lo' kowat jongkok, ya atorè. Tapè mon ghi' sehat, ya atorè nèka, niyataghi ngikuti Kanjeng Nabi, ngikuti arahan-arahan biar kita sehat. Anapa kita itu jhâ' soro tèdung marè lo'lè, makro tèdung marè asar, kaghilâ, kan nèka, cuman. Ah, ngamone polè tèdung marè sobbhu lagi. Orang itu kalau muslim mukmin disuruh bangun sepertiga malam, Bapak Ibu. Akhir, sepertiga malam akhir. Kenapa itu, Bapak Ibu? Apalagi sampean sholat dua rakaat tahajud, sehat insya Allah. Sehat. Kenapa? Oksigen waktu itu sedang bagus. Sedangkan kita sholat itu oksigennya bagus, Bapak Ibu. Jadi yang punya, ini kan apa, asma, asma, ini kan penting nèka. Oh, sobbhu nèka ca'èpon neng hadis napa? Manabi bâdâ adzan sobbhu panjhennengngan ghi' tèdung, èkemmè'è sètan nèka. Kopèng nè. Rrrr, kocang. Ayo monyet, aduh, lè taèn ya. Sobbhu ghi' tèdung adzan ghi' sa, èkemmè'è sètan nèka, ca'èpon. Bahasa hadis nèka ghi. Ghi panjhennengngan tafsirraghi dhibi', dhâggi' maksud nèka. Nah, nèka mon orèng rajin tahajud, karena sehat nèka harus rohani, jasmani harus seimbang, Bapak Ibu. Bâdâ orèng ghilâ ghi' sè ta' tèka rumah sakit, padahal lo' ghenna. Ca'èpon penelitian aja, pon. Penelitian-penelitian teng-entengan ya, karena tidak ada beban pikiran katanya. Orèng nèka mon beban pikiranna berrâ' nèka cepet sakè' panjhennengngan. Mikir nèka sehat, ca'èpon. Mon kir-mikiran, aja, kir-pikiran. Ah, kir-pikiran to, cepet sakè', Bapak Ibu. Cepet towa. Omor 50 sanggul 64. Nèka. Atau omor 30 wajân nè, padâ omor 55. Yang bâdâ orèng omor 60, kadhi omor 30. Omor 30 la andi' ana' lèma' sanggul ghi' lo' abinè, la bahaya nèka. Oke. Nah, sehat yang bahaya nèka, mon ta' èpaghenna. Jadi, Bapak Ibu, pertama napa berarti? Manabi terro nyonto Nabi malè sehat, dhâ'ârân lè-pèlè. Napa sè èkasokanè Nabi, nèka sè kasennengngè. Kaulâ dhimèn terus terang ta' senneng korma kaulâ, Bapak Ibu. Ta' senneng kaulâ. Mon hajiyân, kassa, hajiyân, kaulâ sennengngan ngènè sè kacang, kassa, mènè kormana. Pala jhelling, mon rata-rata manossa Indonesia, khususnya, ghi, la pas la noro' buka bersama. Sè tadâ' ghâlluwân gorengan, Bapak Ibu. Tahu isi, TOT, oh, kebayoran, cek, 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 la tadâ'. Korma nèka di-budi. Allah. Nèka, padahal nèka sè sehat. Sunnahnya puasa itu harus dengan kurma biar sehat. Bânnè pas kolek adâ' kormana dhâggi' marè tarawih nèka. Pas ghi' tè-patè adâ' tarawih la ngantok hawayan kaya. Adâ' cè' aè bâdâ imam cè' abit kaya. Allah, nèka, Ibu. Apasa nèka sehat manabi mengikuti sunnah-sunnahnya Nabi. Sahorra èngghi patakhir, takhirus sahur nèka sunnah. Bânnè pas lo' asaor. Nah, dhâggi' asam lambung komat. Pas nyala'aghi puasana. Padahal puasa nèka menyehatkan, sumu tasihhu. Sehat dengan puasa itu, tapi harus ikuti sunnah-sunnahnya. Ta' kennèng sembrono. Akhirnya kata, kaulâ andi' kanca, kancana kaulâ nèka andi' tarètan dokter. Mon Ramadan aja, pon. Oh, arè panen, Gus, jân. Bânnya' orèng sakè' Ramadan, ya. Kan kebalik seharusnya. Mon Ramadan harus sehat, ini gila. Tapè karena san abuka, bah, langsung kolek, tè-patè, nes-manes, pabânnya'èn, adâ'. Ghi, tarawih la kalempogan. Akhirnya ndak gimana? Balas dendam nèka, jhâ' orèng ini balas dendam. Wah, tidak makan, akhirnya langsung èpakajâ. Mon ngèrèng Nabi, ghi korma. Mon Nabi sobung korma, aèng, Bapak Ibu. Aèng. Oke. Ikhwatal iman, jemaah sekalian, maka mari kita kenal. Kenal pertama nèka apa yang diresepkan oleh Al-Qur'an. Al-Qur'an nèka neng surat An-Nahl ayat 69 nèka meresepkan kepada kita untuk rutin atau mengkonsumsi madu, Bapak Ibu. Madu napa bhâi, sè penting nèka keluar dari lebah, berarti nèka madu. Mon èola dhibi', bâdâ neng TV kissa, nèka palsu. Nèka kan bâdâ samangkèn nèka. Sè kennèng tangkep sareng polisi kissa, aghâbây dhibi' maduna. Ngghi. Kaulâ andi' kanca dosen nèka trauma. Soalla èbung toman èobâdhi sareng herbal, ternyata herbal, herbal tipuan, Bapak Ibu. Herbal sè èbâi-ghâbây. Karena melihat ada peluang bisnis di sana, akhirnya para penipu sè lo' tako' dâ' Pangèran kissa, èbâi-ghâbây, ètipuwaghi. Aduh, ghi jân sara, Bapak Ibu. Ngghi. Mangkana panjhennengngan harus pastikan nèka madu memang dari lebah. Karena Allah sudah menjamin, memberikan resep itu syifaun. Ada kesembuhan di dalamnya. Mukhtalifun alwanuhu, yang mana bermacam-macam warnanya. Contohnya ka'dinto nèka, bâdâ madu nèka dari Timur Tengah nèka, madu habbat nèka. Madu habbat nèka, Bapak Ibu, kewentel salah kadar air dhiddhi'. Mon Yaman nèka terkenal madu. Bâdâ sè, napa, kadar air nèka bhidhâ sareng madu Indonesia. Nèka mon dari nèka, madu Indonesia nèka. Tropis. Nèka kadar air lebih tinggi. Tapi ini bagus dâ' lambung nèka. Semua madu sanyatana bagus lambung. Tapi kadang nè madu nè karena bermacam-macam ghellâ' kissa. Bâdâ sè fokus dâ' sessek, bâdâ sè dâ' nèka, macem-macem madu nèka. Mangkana mukhtalifun alwanuhu dan syifaun linnas. Ca'èpon dalam surat An-Nahl. Kèng bukka' ghi, manabi coba, baca surat An-Nahl nè bânnya' neng ka'dinto. Bâdâ zaitun, bâdâ nahl. Ya. Neng kèng nèka berarti, oh, ternyata resep dari Pangèran mon terro sehat la bâdâ neng Al-Qur'an. Kèng kadang pas ta' toman hatam, bisa maca Yasin, pas sinetron molè, pas, "Sadaqallahul azim." Ah, adâ' ta' maca terjemahna. Ngghi. Baca nèka sareng terjemahna, baca jhughân sareng tafsir mon bisa. Mon ta' bisa bhâsa Arab, ghi nyarè sè bâdâ terjemahna dâ' nèka. Ah. Mukhtalifan alwanuhu, mukhtalifun alwanuhu, ka macem-macem. Nèka nyatana bâdâ polè madu paè' ka'issa. Madu paè' nè bagus sè ghâbây diabet nèka. Celleng bârâna. Ka'issa dari pohon mahoni, ca'èpon kaulâ sè ajhâr tadi, kaulâ nè ajhâr. Ghi kaulâ padâ ajhâr sareng panjhennengngan nèka. Tapè kaulâ ajhâr nèka manabi kèng ngobâ bukuna ghi nèka, nga' nèka bukuna. Tebbel. Kèng la baca, maos, ghur-ngangghur, maos. Mon terro serius polè ngèrèng kuliyana, bâdâ kuliyana nèka, Bapak Ibu. Mungkin bâdâ ujina jhughân. Mon lulus ollè sertifikat. Mon panjhennengngan paling ta' sempat lagi. Pon bokong la sehat, mon ta' kuliah ta' patèn, jân. Ya. Ya, nèka Bapak Ibu, diterangkan nèka. Nèka dari mahoni, paè', oke. Mon nèka, nèka anapa mè' nyamaèn madu habbat? Ca'èpon Herbalis Corporate HNI nèka karena tawona nèka menghisap nektar bunganya dari pohon habba sauda. Nyamaèn madu habbat. Ya, nèka bâdâ manès ya nèka. Manès. Manabi nèka, nèka dari anu, hutan nèka. Tropis, mangkana lebih encer nèka, Bapak Ibu. Mon dâgghâ tèdung pas aghâjâ'â mengulum madu, saya sarankan sè nèka lebih nyaman. Èkulum nèka lebih nyaman. Dhâddhi, panjhennengngan toman mèreng mon jâgâ tèdung ngènom aèng, ngènè nèka. Jhân diasikadan ghâllu. Nah, ngènom aèng. Nèka memang ada bakteri-bakteri baik yang di mulut kita nèka, yang kalau kita masukkan lagi, mereka nanti bisa memperbanyak lagi. Bagus. Lebih bagus lagi nèka mon èberri' maddhu ghellâ' kissa. Mon kaulâ kadhâng jâgâ tèdung ngopi, kadhâng sè nemmona. Mon bâdâ kopi sebelum anu kissa kaulâ bânnè ngopi dan bâdân kissa ngopi herbal ka'nèka. Bâdâ ka'dinto nèka, nganè ka'nèka. Èngghi, kaulâ biyasana nèka biyasana sè cocok kaulâ. Ghi' lakar cocok nèka cem-macem, Bu. Bâdâ sè cocok herbal tapè ta' cocok obângnga. Bâdâ. Bâdâ sè dua-duanya, aduh, ta' cocok kabbhi. Ta' cocok dâmmang, ta' cocok kok, ta' kowat mellè. Iki sè rèpot nèka, pon. Nèka. Manabi minuman nèka, pon. Dhâddhi maddhu ghi, awalnya dâri maddhu. Maddhu nèka praktèkaghi, Bapak Ibu. Kèng kaulâ sè ajhâr, maddhu ka'nèka bisa menurunkan demam. Nèka. Demam. Ka'imma sè bukka' nèka. Nèka namanya, nèka, Pak. Tao la bukka', malè mènè kaulâ sè majhâr. Mon nèka, Bapak Ibu, maddhu nèka maddhu èracè' nèka. Maddhu ès jâgâ nèka mon manabi radang. Kaulâ andi' kanca dosen, pegawai neng kampus nèka. Nèka biyasana ana'na nèka tojjhuwân radang, radang tenggorokan. Nèka biyasana sè jhudhu. Nèka èracè', èngghi toju' herbal sareng maddhu nèka, maddhu ngangghuy nèka. Terros bâdâ spirulinana, bâdâ sambilotona, bâdâ èracè' ka'dinto. Dhâddhi lo' nyampor dhibi', lambâ' ghi' nyampor dhibi', ghi' jhâr-ajhârân awal kèsa nyampor dhibi' sareng herbalis korban èajhârin. Akhèrra malè lo' ruwet bi' perusahaan, èghâbâyyaghi, Bapak Ibu. Karè ngontal saos. Mokong lo' ruwet obângnga ghellâ' kèsa. Nèka neng dâlem bâdâ, marè bukka'. Bâdâ nèka. Langsung dâ' praktek nèka, malè tako' bâktona mèpèt. Maddhu nèka, Bapak Ibu, antibiotik, bisa melawan bakteri-bakteri yang jahat ka'issa. Tapi dia tidak mematikan biotiknya, tapi dia probiotik. Ya. Orang awet muda, Bapak Ibu, pakai maddhu nèka bisa ghâbây masker, bisa ghâbây kaloka maddhu nèka. Bânnya' bânnè kèng ènom saos maddhu nèka ghi. Mon ajhâr kènto' nè, aduh, cè' bânnya' sè ngafallaghi sengket ya, Bro. Jadi, kaulâ la ngafallaghi sè nè' dhiddhi' saos. Ngafallaghi abdi budak ngghi, abdi sè èafallaghi. Ngghi. Tapè, Bapak Ibu, harus onèng cara menyajikan. Soalla manabi ta' cocok nèka, Pak, nèka sala, nèka. Sèttong orèng sè kadhâng lo' onèng ka'issa, maddhu tidak boleh ècampur sareng aèng panas. Karena rosak maddhu nèka. Aèng panas lo' ollè. Sè bagus ghi aèng biyasa otabâ aèng zam-zam, cok. Bagus. Nah, otabâ aèng nga'-anga' koko. Nah, bisa. Nèka. Maddhu campur sareng napa ghellâ'? Aèng panas. Sè kedua, maddhu nèka jhâ' ghulèk sareng logam, Ibu. Èkarosak jhughân. Berarti pilihanna napa? Sareng pènthok nganèka plastik, mon lo' ghâdhuwân sè saè melamin otabâ sendok kaju. Nah, pengalaman kaulâ pribadi, alhamdulillah, na'-kana' nèka ketahanan tubuhnya saè. Mon ana' kaulâ maddhu kadhâng nèka cerat-cerat dâ' nèka, Bu. Samènten, Bu, ana' kaulâ. Kadhâng ghi campur aèng, sabâ' dâ' bhutolla kocok. Nèka manabi sampèyan ana'na terro èhijra'aghina sè biyasa ngènom minuman-minuman ta' jelas ka'issa, èngghi bisa èghântè sareng minuman maddhu campur aèng nèka, sangowaghi. Sangowaghi. Jhâ' sangowè pèssè na'-kana' nèka, Ibu. Ngghi. Secara hukum muamalah saos, tidak sah anak-anak itu jual belikan nèka. Sebelum dia balig, kan begitu. Tapè sè kamangkèn na'-kana' ghi' lo' bâlig la onèng obâng nèka. La andi' ponakan èsambhângè pas sakè' èberri' pèssè 100.000-an, 50.000-an. Ètanya'aghi ka ummina, "Uangku yang merah-merah loh, Mi." Adhu, tao pèssè nèka. Kaulâ ana' lakar bi' kaulâ sengaja lo' onèng obâng. Soalnya secara hukum fikih lakar lo' sah jual beli nèka. Sampai kancana kaulâ nulis tesis bagaimana jual beli di sekolah-sekolah yang dilakukan oleh anak-anak kecil itu. Dan nèka, jadi tesis nèka, Ibu. S2 nèka. Dhâddhi sampèyan jhâ' pakennal obâng. Mangkana kaulâ dâ' ponakan, dâ' anu, kaulâ ta' poron aberri' obâng. Kaulâ aberri' napa kè, aberri' herbal, aberri' napa sabun, aberri' napa. Malè ta' onèng obâng. Mon la onèng obâng nè ruwet na'-kana' nèka, Bu. Ngghi. Mon polè, Pak, tojjhuwân ngala' tibu, popo nèka, ngghi. Popo, ruwet-ruwet. Nah, pas sè mellè nèka, pas mellè dhân-bâdhân kissa. Kèng pala perat, dhâggi' pala anu. Amon la biyasa racon, dhâggi' bit-abit nèka ampon, dhâggi' sakè' ènto', ngghi. Maka solusina, oh, maddhu kalarangan. Berrâ', ghilâ nyarè sè modern, sirup kurma nèka napa? 35.000 nèka. 35.000. Manabi nèka 55. Mon ghâdhuwân kartu diskon. Sè kalèma mon èbujurraghi nèka arghâna, ngghi. Enten ta' kèra ngala' bâdâ, Pak Andika, mon samangkèn, marè bujurraghi bi' kaulâ. Nèka kok ollè ka 55, Bu. Èjhuwâl 60. Nèka bâdâ ta' ollè, 60. Krit, 55. Kok ollè ka 55 nèka. Nah, arghâna 60, saporana nèka. Nah, la biyasa bhâi, jhâ' la tatangghâ, nè tatangghâ nè kan. Mon kaulâ tatangghâ, langkan, kaulâ soro adaftar la kèra. Ngghi, ampon la daftar, mon la cocok, la jhâ' ghi' lo adaftar, malè jhân modè, nèka kaulâ. Nah, nèka mon na' kabbhi na'-kana' panas, contona kan, dan bâdân kissa kan gara-gara racon ghellâ' ta' ghi. 5P kissa, manabi bhâsa medis 5P kissa. Pewarna, pengawet, pemanis buatan. Cè' tokang kaulâ, tokang kaulâ malako tokang, ètabâri, "Neng, neng, es, es, Pak, es." "Ah, enten, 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 tandhâ." Pak, ngako, "Ana ta' poron, Pak." Sè èpagratis, so, èpara kaulâ nèka, èpagratis, so. Kaulâ mon marè ngènom, mon sè dhân-bâdhân ngènom, pas nyong-ronyong abâ' sakè' kabbhi. Aduh, ampon, aku ta' ngènom kaulâ nèka. Berarti nèka la ègressa, Pak, Ibu. Orang manabi biyasa kakanan saè nèka, Pak, èkennèng sè lo' saè, biyasana orèng langsung ègressa. Asokkor panjhennengngan. Mon lo' ègressa nèka, palèng nèka la resisten, ya, pon. Resisten nèka lempon, la, isen la apo-tempo penyakit nèka. Dhâggi' san la KO baru ègressa, nèka. Manabi panjhennengngan nèka ngènom dhiddhi' pala gressa dhâddhi, oh, berarti bâdâ pemanis buatanna, ya. Nèka saè panjhennengngan. Kaulâ ana' kaulâ ghi manabi roti ka'issa, roti, bi' kaulâ parèngana apa? Anuna, madu. Lèr ollè ka'issa madu. Otabâ extra food, bisa. Ka'issa bâdâ campuran maduna. Otabâ sari kurma, soro mèlè, Bu. Ayo. Dhâddhi malè sehat. Alhamdulillah. Kaulâ nè PNS andi' askes, sampè' samangkèn kaulâ ta' toman ngangghuy kèya. Dari 2014. Ghi, ollè obat nèka bhâi. Kadhâng èman kèya, ghi, aduh, la èpotong gaji ta' èangghuy. Tapè mon ngaèng, aduh, enten kah, sehat kah, mandhâr to' ngangghuy, ya. Nah, nganè kènè bisa juga. Ghâbây let-tolet nèka. Manabi ghâbây nom-ènom ghellâ', kaulâ andi' ponakan, ponakan nèka, ana' senneng es krim malolo nèka. Molaè es krim sè cè' terrèsana sè modâ ghi, sa. Aduh, rassana bisa èlang 2 jam, sajam ghi, ghi. Ah, gressa lakar mon uang nèka lakar lo' bohong, Bapak Ibu. Sampèyan ngobângè soto, soto ayam sè asli. Sanapa kèra-kèra? Mon neng Sorbhâjâ ca' harga 25.000. Tapè mon sampèyan rasa soto ayam, rasa tok nèka, nèka 25, Bapak Ibu. Thank you. Rasa, tapè adâ' soto, adâ' ajâm, adâ' kèng rasana rasa soto. Èngghi lo' ghendhâk obâng nèka lakar. Dhâddhi, Bapak Ibu, manabi na'-kana' panas, demam, nèka, berbagi ilmu lagi. Sè ècèk bânnè ka'dinto. Kita masuk ke materi workshop. Workshop nèka contoh langsung. Manabi neng kuliah herbal nèka product talk nyamana. Manabi na'-kana' panas nèka, lo' harus ana' ghi, panjhennengngan jhughân nèka. Tapè sè serrèng kan bânnya'na na'-kana' lagi. Marè jân-ojhânan pala panas dingin nèka. Nèka sè ècèk bânnè kèntong. Sè ècèk napana sokona, Bapak Ibu. Telapak kaki nèka ècèk. Manabi telapak kaki nèka cellep, berarti kènto la pagghun, kan? Berri' maddhu sè anga'. Dalam artian nèka penyajiannya harus tepat. Tapè mon nèkana nèka panas, nèka berri' maddhu sè bernuansa dingin. Nah, secara ilmu herbalogi, maddhu nèka herba panas. Nah, maka dengan penyajian yang benar, dia bisa dingin. Ini kan. Orèng nèka mon ngangghuy èlmo yin yang ka'issa, ghi, panas dingin harus seimbang. Ghi, harus seimbang. Lah, karena mon orèng ta' normal, pas ta' seimbang nèka. Jadi, bagaimana cara penyajiannya? Satu, ghellâ' dhâggi' pertama, cek ana' nèka kakinya yang dicek. Manabi kakinya nèka dingin, Bapak Ibu, berarti berikan madu dengan madu yang bernuansa panas, sehingga seimbang. Bagaimana caranya? Praktek, ghi. Praktek. Nèka bâdâ dua cara. Sè pertama, mon menyajikan madu, nèka ambil satu gelas polè, Pak. Oke, tongaghi. Anèka jhâ' sebbul, Pak, Ibu. Biyasana mon nolèng orèng, wah, sebbulan. Nèka. Ghighiri mon andi' pembantu nolèng anu, wah, neng abâ' lo' nyaman. Sèttong. Dua, karbon dioksida, Pak, Ibu. Nyebbul kèya, pas tercemar. Lagi. Nah, polè, anapa Nabi, manabi ngènom melarang kita bernafas di ka'dinto? Kenapa nèka? Karbon dioksida. Dhâddhi manabi ngènom, gluk, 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 jhâ' pas sakalèyan. Bâdâ kan, marè abulu tangkis ngènom, gluk, gluk, pas matè, jantungnga komat. Lagi, ngènom nèka tello tegghu', anyabâ. Jhâ' anyabâ neng kèntong. Tello tegghu', anyabâ. Tello tegghu'. Dhân nèka. Irit, pairit. Aèng nèka malè maksimal, ginjal malè lo' cepet jebol, Pak, Ibu. Ginjal hebat, Masya Allah. Ciptana Pangèran nèka lakar bhidhâ sareng ciptana manossa. Nabi manossa kèsa manabi cuci hadè tadi. Kèsa anapa mè' èsontik hemoglobin kèsa? Karena ketika dicuci darah kèsa, nèka noro' kèya. Nèka. Mon ginjal bhunten, jhâ' la ciptana Pangèran sareng ciptana manossa. Aman toman majâr. Ta' toman lagi. Mon orèng sè la cuci darah kèsa, Bu, samènggu du kalè Sennèn Kemmès, nèka, adu, abi'â jutaan, Bu. Mangkana harus asokkor. Jadi, alhamdulillah, marè ngakan alhamdulillah. Soalla mon, wah, ginjal ètto' nèka amilyaran, Bu. Ya, ini berarti pertama, ghellâ' dhâggi' mah, menyajikan madu dengan nuansa yang panas. Kalau dicek kakinya dingin. Dhâggi' mah carana? Aèng dhimèn. Nèka, Bu. Aèng nèka dhimèn maso'. Aèng dhimèn maso'. Oke, nèka jhâ' anang kembhâr dhâggi' sèttong anang sè ngènom, sèttongnga sèttong, Pak. Baru nèka madhuna sè mamaso'. Cara mangèngang dâ' nèka, Bu. Mon bâdâ rèng binè', lakèna mendatangkan madu. Madu nèka bisa masak, bisa, wah, panas, Pak, Ibu. Maduna yang datang. Cara ngèngang nèka, ghi. Bânnè faktana la. Dhâggi' mah ghellâ', bâdâ rèng lakè', andi' lakè' panjhennengngan pas madâteng madu. Arè asli, Dek. Bisa meringankan beban kerjamu, Dek, koca'na. Ah, panas sampèyan. Nèka maduna sè dâteng, nèka, nè. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, nèka nèka nuansana pas panas nèka. Udah nèka nè, berarti airnya dulu, berarti madunya dicemplungkan, dimasukkan nèka. Baru èghulek, Bapak Ibu. Ghulek nèka, manabi kaulâ sè ajhâr, dâ' arah tawaf. Manabi kan dâ' nèka ghi, arah jam. Nèka bâdâ rahasiana, wallahu a'lam, pokok pakon ghuru nèka arah tawaf, arah tawaf. Pak, maca gitu, Bapak Ibu. Allahumma ya Rabban nas, adhibil ba's, isyfi anta syafi, la syifaa illa syifa'uk, syifaan la yughadiru saqaman wa la alama. Nah, nèka ghi. Nèka lakar cè' kenthel manabi madhu habbat sè dâri Timur Tengah nèka. Kenthel sarana, karena kadar air lebih kecil, kan neng gurun-gurun ka'issa. Mungkin ghi, manabi sè dâri Timur Tengah nèka ghi. Mon nèka dâri pohon habbat ya, Pak. Ah, pon. Nèka du'ain, marè du'ain, mon ghi' èruqyah, silakan èruqyah. Ruqyah nèka baca napa? Pèngghir baca nèka Al-Fatihah, Qul a'udzu birabbin nas, Ayat Kursi, dan nèka. Nah, baca pèngghir, sambi copè dhiddhi' lo, ponapa mon anang dhibi', mon anang orèng palo' nyaman nèka. Deh, dan nèka. Enten lo ponapa ngèn. Mon ana' dhibi', mon binè dhibi', cok, kayak bânnya' mon binè dhibi', pabâdâ nèka, wah. Ngota binèna nèka. Nèka ngènom, Cong. Baca du'a, Cong. Baca du'a ghâllu. Ah, nèka berarti madu bernuansa panas. Tapè ghellâ' ngecek nèka, Pak. Labâna dâri sokona sè cellep. Ah, oke. Terus, samangkèn sabhâligghâ, Bapak Ibu. Manabi sokona nèka panas, ngghi, sokona panas, nèka bherri' madu sè nuansana dingin. Nèka macarana. Ngèngang dâ' ghellâ' mon panas. Lakè ngèbâ madu, sèram bi' engko' malè, sèram, Bapak Ibu. Dhâddhi bânnè nèkana sè nyèram. Maduna maso' dhimèn. Ah, maduna ghellâ' nèka, ana' sampèyan sè panas ghi, bânnè maduna sè panas. Bi' sampèyan sèram. Ah, nèka karna ghellâ' herbal nèka, herba madu nèka adalah herba panas. Untuk mendinginkannya nèka disiram. Siramnya nèka ambil posisi agak tinggi, Bapak Ibu. Jadi, misalkan kènto' panjhennengngan anu, jhâ' sè laèn sabiyasa nga' nèka, tapè agak tinggi. Mangkana nèka mon gelas saè sè semmo tèngghi gelasnya. Dhâddhi ngonca' nèka. Nah, nèka. Ini menghilangkan sifat panas di madu. Bismillahirrahmanirrahim. Nèka du'a dâ' Pangèran. Pon baru ghulâ. Ghulâ ka dâ' kèya ghellâ'. Ghulâ dâ' arah tawaf, Bapak Ibu. Baca doanya polè, "Allahumma rabban nas, adzhibil ba's, isyfi antasy syafi, la syifa illa syifa'uk, syifaan la yughadiru saqaman wa la alama." Baca tello kalè. Paduwâi, enta ko' sakè' kènè' gara-gara kènè' jin, kan, kan bisa. Na' kènè' demam nèka, kènè' gangguan jin kan bisa. Sampè'-sampè' ca'èpon, "Jhâ' dina'aghi dhibi' ana' jâ, Cong." Kan nèka ghi. Nah, baru. Nèka polè sè ngènom. Sèttong bhâi. Malè padâ sehat, malè adi. Ini. Nah, kènè', Cong. Minum. Nyaman kalau ka Pandika, jhâ' anding Pandika lah, kira. Minum, ya. Nèka. Bismillah. Iyâ, rè. Minum. Ampon, ghi. Terus, Bapak Ibu, nèka bisa kalau udah sakit, kebutuhannya tiga kali lipat, Bapak Ibu. Dhâddhi, mon ghulâ, mon na'-kana' la panas ka'dissa', lakèra nom-ènom nèka dâ' nèka. Setengah jam, pokoknya sakendhâng na'-kana' beri. 20 menit, 15 menit, beri terus. Terus, bulâ rè sareng nèka. Nèka minyak Herba Sinergi nèka pakè cappaghi. Sè dhâgghâ sè panas beri terus. Kerrèng beri polè, Bapak Ibu. Jhâ' man-èman, Bapak Ibu. Jhâ' kèng 30.000, Bapak Ibu. Neng nèka 45.000 ta' ghi. Nèka kola ka 30.000. Mon sampèyan ghâdhuwân kartu diskon, mellè ka Ima Saos, nèka 30.000. Kaulâ anggota, nèka. Nomor ID-na kaulâ sanèka. Ah, 30.000. Mon ghi' èberri' arghâ neng attas 30.000, abâliyâ ka kaulâ, lapor ka pusat. Malè pecat, nèka. Malè tegur dhâggi'. La kèra pecat sè, ètegur biyasana. Ikhwatal iman, jamaah sekalian, dhâggi' ma. Nèka napa èkè èssèna nèka? Èssèna nèka minyak Herba Sinergi nèka, èssèna zaitun sareng minyak kelapa, VCO ka'issa, terus dicampur sareng herba yang diabukan, bermacam-macam herba diabukan. Nèka bâdhi lo-nyèlo, lo-nyèlo, bisa-bisa. Bâdhi sariawan, sampèyan tatèssaghi bisa. Nèka èsebbhârraghi, kemma, nèka, nèka bâdâ tolèsan nèka. Nèka bisa, nèka mon na'-kana' panas, ka'issa, nèka anuaghin, bâlurraghin. Khususèpon area-area sè selempiten-selempiten, ka'issa. Napa selempiten nèka? Neng klèncep nèka, selangkangan. Napa polè? Ra' kèntong nèka. Nèka bâlurraghi nèka. Oke. Insyaallah, Bapak Ibu, kaulâ kadhâng na'-kana' samalem lebbhârâ. Daripada sampèyan lompa-lompa bingung entar ka UGD. Mon onèng dâ' nèka, nèka dhâddhi dokter keluarga, lo' kobâtèr panjhennengngan. Dhâggi' langsung torot, insyaallah. Ghi' dhântè', Pak, langsung, wan. Cè' luar biasa dengan, cè' nyamana obat herba nèka lakar makanan alami, ghi bekerjanya secara alami. Kerrèng berri' polè, Bu, kerrèng berri' polè, dâ' nèka. Jhâ' pennèng nèka. Kerrèng berri' polè, berri' polè, majuna berri' polè, jâgâ berri' polè, dâ' nèka. Insyaallah. Polana andi' ana' duwâ' nè'-kènè' nèka lakar mon la panas, la bâdâ nèka ketthok nèka. Dhâddhi carana ghellâ' nèka, majuna bâghenna, cara penyajiannya, terus minyak Herba Sinergi nèka, bulurraghi kabbhi. Mon lakar perlu èkompres, silakan kompres, khususnya, napa, daerah yang selempitan-selempitan nèka. Ngghi. Insyaallah nèka, dengan izin Allah, sambi du'aaghin, bâcaè nèka, bâcaè nèka, bâcaè nèka. Quran nèka manabi èniyataghi dhâddhi obat, nèka bisa. Tergantung sampèyan sè maca, lho. Ghi macana qul huwallah, qul a'udzu binnas, qul a'udzu falaq, ayat kursi, Al-Fatihah. Niki nèka, insyaallah, parèngè sehat, parèngè bârâs. Ngghi. Nèka. Sè selanjutnyaèpon kita membahas nèka, ghi. Nèka minyak Herba Sinergi nèka ghellâ' napa? Zaitun sareng VCO. Nèka zaitun nèka lakar tidak diragukan, lakar èresepaghi sareng Ghustè Allah, sareng Kanjeng Nabi. Manabi panjhennengngan hafal, "Wattini wazzaitun." Ta' hafal panjhennengngan. Allah bersumpah dengan buah tin dan zaitun. Berarti nèka ada sisi kebaikan di dalamnya. Sebagaimana Allah bersumpah dengan "Wasyamsi waduhaha", demi matahari dan cahaya duhanya. Insyaallah, nèka sangat berguna, Bapak Ibu. Panjhennengngan bisa maca neng nèka 50 lebih lagi. Atau napa? 30 lebih lagi. 39 nèka. Ampan tak-butak lho, anu, obung daripada mènnya' lo'na sè ghenna. Karena kecapon Nabi apa? "Kuluz zaita", makan buah zaitun. Mon lakar ampan lo' senneng bâuna, ghâbây kolè' ma' alos, kila zaitun nèka, pon. Zaitun nèka. Nèka 30.000 nèka. Kola ka 30.000 nèka. Jhuwâllâ 35. 35 kemma, ghi? 35, ghi? 35. 35. Ah, nèka bisa ènom nèka, Ibu. Bagus untuk darah, blood cleansing namanya. Dârâna bagus. Mon bâdâ anu, Betadine. Mon bâdâ Betadine. Ini Betadine, ini Betadine. Bukka' nèka tapè. Oh, napa kè? Dola nya. Oh, ya bellè dâggi'. Bukka'aghi. Nèka bisa dhâddhi sè mokka' sè majâr kan. Merusak berarti membeli. Kaulâ ta' noro' mokka'. Berhubung sè andi' sè mokka' majâr dhibi' kan. Dhâddhi, Bapak Ibu, conto nèka, Bapak Ibu. Èngghi gelas sareng sendok. Èngghi. Gelas sè nga' nèka sapa? Bâdâ. Ghi bâdâ kan? Sè bersè. Èngghi. Nèka ternyata serat-serat neng zaitun nèka bisa menjadi blood cleansing, Bapak Ibu. Blood cleansing nèka napa? Membersihkan darah. Panjhennengngan mon nyong-ronyo kaulâ andi' lagânan neng kantor nèka, asam urat cocok sareng nèka, sareng nèka. Ènom nèka. Dhâddhi nèka ajhâmo. Ajhâmo kèng nyaman nèka. Ngopi, gayana ngopi, tapè essèna jhâmo. Bâdâ mengkuduna, bâdâ nèka. Nèka manabi ètes ka'issa, bisa dhâggi' bârnana aèng nèka. Ini bukti kalau zaitun panèka, anu, memiliki serat yang bisa, apa nama, mengikat nèka. Kok bâdâ nèka kadâ', nèka kadâ' berarti. Nèka angka bâdâ dârâna nèka, Ibu. Dârâna nèka. Tello' saompamana. Ya, bânnya' dhâggi' adâ', wah, malè polè nèka. Nèka, Pak. Pon. Jhâ' ènom mon nèka, Bu, ghi. Mon nèka jhâ' ènom, la. Mon minyak herba sinergi nèka, ènom ta' ponapa. Korang anu, ghi? Korang. Duh, lo' ponapa, ghi, mon adâ', Pak? Duh, saporana, cè' lo' abâlâ sabellunna. Ontong bâdâ, ghi. Dâdâghân nèka, Bu. Nèka ketika ditambahkan zaitun, mungkin bârna nèka bisa aobâ, Bapak Ibu. Lebih cerah. Kenapa? Karena diikat oleh zaitun panèka. Kèng ta' obâ sè aku ngomong dhâggi' kaulâ. Bâdâ duwâ' neng anu nèka, neng HNI nèka. Nèka Pak Udek nèka. Dhâggi' nèka pakur pelungkur. Bârna nèka bisa èserrap sareng zaitun panèka. Nèka dhek-udhek ghâllu. Nèka ra proses, kan. Dhek-udhek nèka zaitun nèka, masya Allah. Dâ' napa? Dâ' dârâ saè. Mengencer ka dârâ. Dârâ nèka mon sareng pengencer alami, insya Allah aman. Nèka sareng minyak ikan, minyak ikan hiu ka'issa, minyak ikan ka'issa omega 3, ka'issa bisa ngencerraghi dârâ secara alami. Terus, Bapak Ibu, kita fokus dâ' nèka sè, malè bâdâ hasil kita duduk-duduk nèka. Nèka panjhennengngan bisa èangghuy dâri ujung rambut sampai ujung kaki. Sampèyan cantengan, arèngè nèka. Cantengan, guys, ya, cantengan. Jhâ' cabut kokon dhâggi' entar ka rumah sakit, apa cabut, pèssè polè. La 30 polè apa tadâ'. Kilo tadâ', insya Allah la bârâs. Insya Allah la. Terus napa polè lo-nyèlo, guys, ya. Mon nèka lo-nyèlo, carana dhâggi' mah. Mon lo-nyèlo ghi, sè lebih cepet. Dhâggi' mampu nih. Nah, ghi, ya. La berubah. La semmo anu, lo' kecco. Napa la semmo bârna nèka diikat sama minyak nèka. Pon, Pak. Lesso dhâggi' sampèyan, Pak, lo' alako dhâggu'. Nah, bisa. Kur melungkur nèka ghi bâ zaitun nè. Dhâggi'. Ghellâ' kan bârnana kan anu. Lo. Èghibâ kabbhi sareng zaitun nèka, Bu. Diikat. Dhâddhi, sè neng dârâ, sè nyawa, sè lo' saè ka'issa ikat sareng zaitun nèka. Nah, samangkèn kita, nèka bâdâ zaitun nèka. Dhâddhi makè ènom ta' ponapa. Ka loka saè nèka, loka, loka, loka. Nah, ana' ghellâ' mon panas, kècappaghi kabbhi. Parèng pamolè, ngghi. Nah, mon sampèyan loka, parèngè nèka, jhâ' cuci dhimèn, la. Jhâ' cuci dhimèn. Lo' ponapa, la parèngè campur sareng dârâna ta' ponapa. Nèka lebih cepet. Mbah cuci dhimèn nèka tambah lo' anu, langsung loka. Tapi kennèng minyak ghuring. Misalkan, nghuring, pokokna bânnè èsèram lakèna bânnè, ten. Nghuring anu, ghâddhâng, Pak. Cra, dâ' nèka, Pak. Kennèng minyak ghuring. Kaulâ andi' mitra Bu Susi nyamana. Sakèng terrona muktèyaghi, Pak, tanangnga pamaso' ka bâjâna. Masya Allah, wah, perlu lho nèka. Enten lo' ponapa? Dalam artian nèka lo' pabelendung, gitu. Oke. Nah, nèka langsung parèngè, langsung. Dhâddhi nèka jhâ' malèttong, Bapak Ibu. Neng dâpor bâdâ, neng kamar tèdung bâdâ. Pas dâpor ghi' entar ka dâpor, nèka sabâ' neng kamar tamu, entar ka kamar tamu ghi' taplèsèt, ghi' labu, adhu la lo' dhâddhi. No, kaulâ soalla mèreng, Pak, sabâ' neng dhisa jâ panèka, nah. Oh, tong ngènè entar ka dhisa ghâllu, berarti. Ono entar ka dhisa ghâllu kèya ngènè. Lah, nèka sè ruwet, Pak, neng teguring neng dâpor, Pak, entar ka dhisa, dhisana kokop, ya. Aduh, ada capo' letto'. Nèka kaulâ mokka' nèka, aduh, bânnya' kaulâ neng compo', putolla bânnya'. Soalla kaulâ andi' ana' ècoba kennèng gangguan saraf la karo ibu. Ana' kaulâ sè terakhir nèka. Ya, bâdâ gangguan saraf. Dhâddhi, terapis nèka. Kèng kaulâ ta' ghellem istiqomah, kèyan. Lesso soalla, Bu. Sareng Herbalis nèka pon patadâ' sabotol, ya, Pak. Mon na'-ana' ngajhi. Aduh, kèng lesso engko'. Bâbâ nèka korang istiqomah kadhâng, nèka. Nèka lumayan, bâdâ pengaruh nèka, ghi. Ghi la buktèyaghi dhibi'. Mon ta' endâ' ngobângè la mènta dâ' Pak Andika. Ngènjhâm. Ngènjhâm, ghi, pabâli botol la. Ghi. Nèka, anu, napa, ka'issa? Kalau operasi bisa. Ah, napa ghellâ' cèthak, ghi, dari ujung rambut. Kè' mata, sampèyan, kè' mata. Kèbâ cella' dâ' nèka. Kè' mata nèka. Kèbâ cella'. Ta' osa tètèssaghi. Mon cè' sana, mon ètètèssaghi harus èddet, Bapak Ibu. Lolè, coketton lolè panoro'. Èddet dhimèn, bhâru tètèssaghi. Binèna kaulâ nyoba, pon kaulâ dânten, lo' nyoba kaulâ. Èng mon èkèbâi nèka, cella'aghi kaulâ la nyoba, pon. Nyaman dâ' matana, semodi peddhi anga ka'issa. Sampèyan apa lè sariawan? Kan loka sariawan ka'issa. Anuaghi cellep. Sakèng nèka berkurang. Anu polè, berri' polè, berri' polè. Tatellan lo' ponapa? Arèya adhârâbân, man. Dâ' nèka. Ana adhârâbân. Karena bâdâ habbas sauda nèka. Dhâddhi orèng nè mon maso' angèn, adhârâbân akento, insyaallah bârâs. Lagi. Soalla masalah di angin. Nah, sedangkan habbas sauda nèka masalah neng angin. Ca'èpon herba namanya herba karminatif. Bisa menghilangkan angin. Jhâi bisa. Namen maso' angin, ngènom jhâi. Itu bâdâ jhâi nèng itu nèka. Nah, pon, terus, napa polè? Tenggorokan sakè', ènom, Bapak Ibu. Bâto' ta' ros-bâros, cèkkokaghi, enga' puyèr ka'issa. Ala sendok, cèkkokaghi ana' kaulâ mon ta' ros-bâros abâto'. Biasana èteggor bi' Umin, "Bang, marè ngakan apa, ayo?" Biasana mellèng èajhâk anu nèka, yo, ngalanggar, langsung ketemu nèka. Pola ana' kaulâ ta' biasa dhân-bâdhân. Sangkarè ngalanggar, la kennèng nèka. Bâto' cèkkokaghi nèka. Insyaallah parèngnga bârâs sareng Pangèran. Kaya tabu', dhâdhâna mon manabi asma, dhâdhâ. Tapè sè bhâghus èanga'. Èanga' nèka gimma? Carana. Manabi nèka, manabi terro ngangang, ghâbây napa? Co'-ènco' ka'issa. Nèka sabâ' dâ'ân. Pas pamaso'aghi aèng panas. Aèng panas. Bukka' ghâllu nèka. Makè harghâna bukka'. Malè bisa majâr, sampèyan. Nah, nèka maso' aèng panas nèka, ngghi. Padâ èntè' 3 mennit. Nah, dhâggi' neng dâlem nè anga', wae. Mènnya' nèka anga'. Bhâru dhâggi' bâdhi. Nèka dâ' lang-tolang sè nyo'-nyo'-nyo'. Biasana mon rèng po-seppo ka'issa, nyo'-nyo'-nyo' ka'issa, lo-nyèlo, resep ghi nèka dari luar, èparèngè zaitun sareng gamat. Bâdâ gamat nè tripang emas. Tripang emas yang sudah diolah. Nah, insyaallah bânnya' judul nèka. Ampon, ghi. Toron polè dâ' napa ghellâ'? Nyo'-nyo'-nyo', marè dâ' nèka napa? Co'-ènco' ghi, apècet. Apècet nèka sampèyan jhâ' ngangghuy sè panas. Tako' merosak dâ' napa? Dâ' jaringan kolè'. Dhâddhi sè saè, bâdhi zaitun, bâdhi nèka, nèka anga' neng dâlem. Bânnè panas. Kan padâ orèng sennengnga mon ta' panas, ta' gressa. Akhirnya parèngana apa mardem. Terus gressa dâ' nèka, ghi. Ampon, nèka dan tindakan. Sè laèn nèka dhâggi' bisa dibahas suatu saat lagi. Habbas sauda nèka lakar penting dari Kanjeng Nabi. "Alaikum bihabbatis sauda fa innahu dawa'un likulli da'," nèka habbas sauda nèka dâ' jantung saè. Bununung dhâggi' masih dâ'âr. Anu ghi, ada efek dhâggi', bâdâ pengaruh dhâggi'. Tapè mon nèka, Bapak Ibu, lakar herba pahit nèka harus didampingi dengan herba pencahar. Nèser abâ' nèka tako' bekerja keras. Nah, Ibu Nunung nèka bâdâ gangguan asma beliau. Mon paru-paru nèka lakar cocoknya sareng habbas sauda, tapè nèka. Nèka dâ' paru-paru cè' saèna. Manabi herba pencahar nèka napa? Kurma, sè paè' ka'issa. Pokok sè kèt-lèngkèt ka'issa, nèka bisa melembekkan dâ' tinja. Nah, panjhennengngan manabi tinjana BAB nèka sè normal sanapa kalè saarè? Dua kali, oh, Ibu. Mon 10 kalè mencret nèka. Mon sakalèyan nèka gejala sembelit nyamana. Gejala sembelit, nèka sakalèyan nèka. Dhâddhi bisa karena korang ènom, lagi, otabâ panjhennengngan sore suka adhâ'âr sè pong-teppongan. Ghi, Sennengngan samangkèn rèng-cirèngan. Napa sè samangkèn dâri kanji kissa? Kissa dâ' BAB nèka malarat, Bapak Ibu. Karena tidak ada serat, ngghi. Tapi kalau orang tuh seratnya bagus, ya, makan makanan yang berserat tinggi, insya Allah tidak sembelit. Normalnya berapa? Sehari dua kali. Karena tidak boleh ada makanan yang tersimpan di usus besar itu melebihi 11 jam. Kita punya 24 jam. Berarti normalnya berarti panjhennengngan adhâ'âr kan bâdâ, mesti bâdâ ampes ya, kita. Masa bâdâ adhâ'âr tello kalè, masa muwâng sakalèyan. Berarti kan aneh, lo' normal. Ya, ghi lo' adhâ'âr pala mencret, beda polè nèka, ghi. Harus diobati sè laèn. Insyaallah, nèka yang bisa saya sampaikan. Karena bâkto la kol 11 nèka. Kol 11. Banyak sebenarnya kalau mau dibahas, Bapak Ibu, tapi saya kira sudah mewakili, ngghi. Herba nèka bisa tiga klasifikasi yang saya pelajari nèka, ngghi. Bâdâ herba sè èbâdhi kanteyan saarè-arè. Conto bâdhi kopi nèka. Nèka untuk sehari-hari, jhâ' dântè' sakè', Bapak Ibu. Nabi kaulâ la bân arè nèka, bân arè kaulâ. Kaulâ dhimèn bergabung neng nèka karena saya cocok dengan produknya. Lama-lama saya juga ambil peluang bisnisnya. Nah, kemudian, Bapak Ibu, bâdâ herba nèka sè lakar èresepasi sareng Pangèran sareng Kanjeng Nabi. Namanya herba sunnah. Nah, conto nèka. Nèka herba sunnah nèka. Karena bâdâ siwak, ya. Nah, orèng mon asiwak nèka saè. Manabi ta' bisa mellè ka Ampel kayu siwak, kayu arok, bisa ngangghuy nèka, karena di dalamnya sudah ada kayu arok, ada sirihnya, ada mintnya. Nah, nèka. Nèka jhâ' padâ sè bânnya' busana, guys, sè bhunten. Biasanya sè larang-larang sè busana dhâddhi, karena tidak menggunakan deterjen. Nèka. Terus polè napa sè dianjurkan Nabi? Masya Allah. Sari korma ghi, korma ghi. Mon ta' bisa ngakan kormana ghi, rutin bisa sari kormana. Kadhâng na'-kana' kan ennek. Nèka beri ghâbây tè. Na'-kana' mènta tè, parèngè nèka saos. Parèngè nèka. Jhâ' parèngè ghulâ, Bapak Ibu. Empon la cokop nèka. Okor dhibi', dâging ma jhâ' parèngè ghulâ. Karena ghulâ nèka mon nya'-bânnya' ta' saè. Oke. Nah, boleh. Cokop lagi, insyaallah. Susu kambing lah terkenal lah, susu kambing Tawang. Insyaallah ini yang bisa saya sampaikan. Semoga yang sedikit ini, walaupun 1 jam ya, Ki, 1 jam saja, mon ta' ghenna bisa maksiat. Soalnya 1 jam saja na negatif. Ya, kita duduk-duduk begini 1 jam sajanya positif, insyaallah. Semoga dari 1 jam ini bisa membuat kita ini sehat, lebih cinta kepada Rasulullah. Oh, tahu bahwasanya agama Islam tidak hanya ngurusin sholat, zakat, puasa, haji saja, tapi ternyata juga ngurusin masalah kesehatan umatnya. Tapi kadang kita itu, Bu, yang tidak mau memperhatikan makanan kita. Padahal Allah sudah perhatikan tadi, "Falyanzuril insanu ila ta'amih," dan ila akhirih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih atas perhatiannya. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya lagi kenal kok ya, Pak Bang.